Ke a le dumedisa ka lebitso la Morena wa rena Jesu Kriste. Amen. A re rapeleng. Leineng la ntate le la morwa le la moya o galalelang. Morena le modimo tate o matla ka moka ke a o leboga go sentse gore babaletse o re šireleditše. Ke leboga botho ba hao, ke leboga tše tšohle tšeo re direlang ka mehla yohle. E ba le rena le letšatšing la lehono, re sentse re tlo tsena lentsweng la bophelo, monghadi Mesia tšhollela moya wa hao o mokhethwa, tšea taolo modirong ka moka. Emiša letsoa lao le mosa le mogau, o re thuše. Lokiša dipelo tša rena Mesia go loka, rarolla leleme la ka morena wa ka, o thuše. Ebe wena Mesia go loka, o abelang bana ba gago tsona dijo tše di phedišang moya wa rena Mesia go loka. Re etelle pele go tšohle, kgaogelo ya gago e be le rena ka o sa felego, ka Jesu Kriste morena le mophološi wa rena. Ke a o leboga morena, gobane o moki wa dithapelo ka nako tšohle. Amen. Lentšu la letšatši la lehono, re tlo le hwetša mo bukung ya John 11, re tlo bala ditemana tše pedi fela, 39 le 40. Sehloho sa ditaba se re Lazaro wa Bethania. E ba le ga ka tselae. Jesu a re, phikološang letlapa leo. Marata kgaetšedi ya mohu a re, morena, o šetše a nkga, gobane e šetše e le matšatši a 4 a hwile. 40. Jesu a re, a ganka ka go botša ka re, ge o dumela o tlo bona letago la Modimo. Amen. Seema sa beke ye sona, re le mo ditlhokofatšong tša morena, re mo sontageng sa bohlano, sona re se hwetša mo pukung ya Dipesalome 1:30. Se ba le ga ka tselae. Ke letetše morena, moya wa ka o letile, ke holofetše lentšu la gago. Amen. Kgaogelo ya morena wa rena Jesu Kriste, lerato la Modimo le go kopana le moya o mokgethwa a di be le lena ka moka. Amen. Re leboga morena Modimo wa rena, a santsana a re dišitša, a tsamaya le rena, a na le rena mo leetong le re le tshwereng, re le mo nakong ya ditlhokofatšo tša morena wa rena Jesu Kriste. Amen. Tšatšing la lehono re ithuta ka tša Lazaro. Lazaro wa Bethania go thwe o ne a lwala. Kgaetšedi tša hae e leng Maria le Mareta ba kile ba ba le tumelo gore he re ka isa molaetsa ko morena Jesu, kgaetšedi ya rena e tlo loka. Ba rometse molaetsa ko morena Jesu. Morena wa rena Jesu Kriste ha bolela le barutwa ba hae o re bolwetsi bo ga se ba o isa lehung. Bolwetsi bo ke ba gore go tlo go bonagale bogolo ba Modimo. Morena Jesu e utlwile pitso, o utlwile kgopelo, o tlogile le barutwa ba hae, le he le gore barutwa ba hae ba bile le bothata ba gore o ya bjang ka ntlhela e le gore ka ko plekeng ele ba ne ba nyaka go thuba ka matlapa, ba Juda ba nyaka go pšhatla. Mara morena Jesu o tseba pitso ya hae, o tseba se a se tletseng mo lefatsheng. O rile go ntse go le yalo, morena Jesu o ile ha bo Maria le Mareta. He a fitlha gona o kreile le gore o sentse a hlokofetse a butu wa bona. Lazaro o sentsene a tsamaile. Maria le Mareta he ba bolela le morena wa rena Jesu Kriste ba bole ba mmotsa gore morena ba na le tumelo ya gore morena ge nkebe o lefa, kgaetšedi ya rena e kabe e sa gwa. E fela morena wa Jesu ge a raba Mareta o mmoditse gore yena ke yena tsogo le bophelo, e a mo dumelang o tlo phela le ge a ka gwa. Morena Jesu o kgopetse gore ba mise ko ba robaditseng, ko ba beileng Lazaro ko teng. Ba tsamaile le yena morena wa rena Jesu Kriste. Morena ge a fitlha kogo o kgopetse gore ba phikolose letlapa leo. Maria kgaetšedi ya mohu o bile le problem ya seo, o bile le bothata ba gore kana o sentse a nkga. O botsa morena gore e sentse le matsatsi a 4 motho a hwile. Jesu wa boa mo lebella o bolela le yena gore a na re ga ka o botsa gore ge o dumela o tlo bona letago la Modimo. Ge a fetsa go bolela yalo ba go phikolositswe letlapa leo.
morena wa rena Jesu Kriste o biditse Lazaro ka leina la hae, o biditse lebitso la Lazaro. Lazaro o tsogile. Ngwana wa Modimo re ithutang ka ona mantswe a gore re ithuta gore morena Jesu o a kgona. Morena Jesu o na le bokgoni ba dilo tse ntši. Morena Jesu a ka re thusa, a ka re rarollela mathata a mantši. Maria le Mareta ba na le tumelo, ba na le kgolofelo go morena wa rena Jesu Kriste. Ke ka go e rile he ba ba le situation, he ba ba le bothata ba lwalwa, ba tsebile gore ba bitse Jesu. Jesu o utlwile pitso, Jesu o tlile. Jesu o tlo bontsha bogolo ba Modimo. Modimo o re ratile, Modimo wa re rata ka dinako tsotlhe. Go tshwana le ka mokgwa a ratileng lelapa la habo Maria, lelapa la habo Lazaro. Ka mokgwa ba ratang ka teng, le nna le wena o a re rata. A re tsebe gore he re tlhakana le bothata re tšhabela kae. Bo Maria, Mareta ba tsebile gore ba bitsa morena wa rena Jesu Kriste. Morena wa rena Jesu Kriste o re phukulisang letlapa le. Go thoma ba le bothata gore o a nkga. Morena Jesu le go ka ba bjang or go ba bjang. Morena Jesu a kgona tsena ka lentswe fela. Dilo tse tsotlhe mo lefatsheng di bopilwe ka lentswe. Le situation o na leng yona o kgona go e fodisa ka lentswe. Ba re morena Jesu ke makgona tsotlhe. Morena Jesu ga a palelwe ke selo. E re go le bothata tse di palang mo go nna le wena motho ko morena Jesu di a kgonega. Nna le wena se se tlhokegang mo go rena ke tumelo. He nna le wena re ka dumela re tlo bona letago la Modimo. He nna le wena re ka dumela re tlo e bona kgalalelo ya morena. Re tlo bona se se re imelang boima bo o bo rwele mo maetleng a hao. Go o dumela go Modimo bo a tloga mo go wena. Modimo o kgona go go fodisha, Modimo o kgona go tlosa. O tsositse Lazaro. Lazaro o utlwile lentswe la Modimo. Lazaro a ntse a huile o kgonne go kry-a lentswe la Modimo le fitlhile mo go yena. Lentswe la morena wa rena Jesu Kriste le kgonne go mmisa a tswa ka mo lebitleng. A re be le tumelo e tileng bana ba Modimo. A re dumeleng gore Modimo ga a palelwe ke selo. Modimo o a fodisha. Modimo o re tlhokometse ka nako tsotlhe, o re fa tsotlhe tse re di tlhokang. A re tišeng tumelong, a re itshwareleng ka moeno wa rena. Re tseba gore tumelo ke kgolofelo. A re mo golofeleng ka nako tsotlhe, seemo sefe kapa e ka ba sefe. Tumelo ya rena ha e dule e tiile. Re tsebe gore a gona seemo se se pallang morena wa rena Jesu Kriste. Re tseba gore a gona bothata bofe kapa bofe bo ka mo pallang. Morena Jesu o a kgona. He a kgonne go tsosa Lazaro, a kgonne go fodisha morwa wa mokgoma wa Kapernaum. A fodisitse molwetse wa Bethesda. A butse mahlo a sefofu. Nna le wena re ka mo palela bjang. Morena Modimo o kgona tsotlhe. A re itshwareleng ka morena wa rena Jesu Kriste. Re tsebe gore tsotlhe tse re di kgopelang ka lebitso la hae di tlo diragala. A tumelo ya rona e dule e tiile ka nako tsotlhe. Re tseba gore Modimo o a re rata ka dinako tsotlhe. A nna le wena re dule re itshwareletse ka morena wa rena Jesu Kriste. Re se ke ra kgaotša go rapela. A re mo dumeleng ka Kriste morena le mophološi wa rena. Amen.